Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV, itia Nagamese News Roundup janai dibo. Aji Wednesday din All Nagaland Kung Fu Association pra 6th National Kung Fu Championship 2021 te khili kena jitia tinjon ke felicitate kurishe Hotel Techa Fort Dimapur te. Zhangshi aro Zenom tu Kung Fu khilia te gold medal jitishe aro Sihu Zingkat tu national level te referee laga role te recognize hoishe. Felicitation program te sal te sobse dangor Kung Fu khilia Zenito Awomi, Grand Master aro Chief Tech Director ANKFA bi thakishe. Hoibi etu laga details reporter K Christiano Gihu logote janibo. All Nagaland Kung Fu Association la felicitation program te ahina ase. Aru tahan kon ke felicitate kuri ase koile tahan itu national level te 6th National Kung Fu Championship 2021 te tinjon ina Nagaland la state Kung Fu la itu sports te tahan tinjon Nagaland la state karne ina bhal naam kamai na ahishe. Itu tu ki ase koile ekjon tu referee ase aru tai tu as a referee national level te recognize hoishe aru duijon tu Kung Fu te ina gold medal pai na ahishe. Itu ekla nohoi hoile itia mohan one of the oldest ina Nagaland te Kung Fu te thakia ina huni bi paishe. Aru itu tu kun ase koile tai la naam tu Zenito Awomi ina ase. Aru tai tu yate table te ina display kurina ahia sob bi itu tai ra jiti na ina since 1979 tai ina medals khan jiti na certificates khan jiti na ahi na ase. Aru ekta mention kuribo mon thake itu kunba puri ne dekhabo ekta tu World Federation Street Defense Membership Certificate koine itu ekta ase. Aru itu ekla nohoile bishi dangor kotha ekta hoile to tai ina Indira Gandhi la hoile bi National Excellence Award 2017 la bi paishe. Aru itia tai mohan logote ase. Tai la ina itu association, Kung Fu Association Nagaland ra tai ra ina han ra leaders khan ra executives khan ra koa la hisab te hoile to Nagaland te, Nagaland ekla nohoile India te tai sobse dangor ina position hold kurina ase, Kung Fu te ina kurina ase. Bishi thanks, apni mohan logote ina kotha koile ina kiba koa tu. Aru first to sir, apni ki la sal ra ina Kung Fu join kurishe? Ami 1976 pra martial arts Kung Fu kuri kena ahishe. Kung Fu tu most important. Kung Fu hekibole tu first neat and clean tu thakibo lage. Aru dhorom, Ishwar janibo lage. Itu biya bostu khabo nalage, bodmashi kuribo nalage. Ishwar janibo lage. Itu enika neat and clean, discipline, Ishwar janile ama khan physical fitness pai. All Nagaland Kung Fu Association tu advisor pra loi kena president khan kiman ase, tai khan te thanks kuri ase. Tai khan thaka minute te aman jai na pari na ha ase aji. To para tak tai khan te government side pra bi support kuribo lage. Sports tu koile sob koi khilibo lage. Sports laga meaning tu hoise youth khan tu busy life thakile ekta bhal ekta ase. To niju gao bi ekta fresh thake. Aru busy life thakile bia line te jabole bi chance nai. To sports tu lage koina tu janai di ase. Moi tu hoile 89 pra khila asile. Moi first te taekwondo khili thakise. Tate pra karate te thakise. Etu piche te kickboxing te. Ena hoina khili khili na berai thakisile. Moi ena hoa pra last time te toh moi kung fu toh Manipur te aru training loa time te. Tahan Manipur training center te instructor kuribi koa asile. Moi Naga manu ke shikabo koina moi ghurai jai kena Nagaland te mohan district te ena shikai thakise. Aru Assam la naam te khila time te toh moi 2009 te bi open challenge te champion loa time te taikhan moi ke 50,000 bi donation dise aru film act kuribole Gunda part side te attend kurise aru Badla film banaise etu time te Assam government side para madad kurina. Ena hoina moi Assam naam te Manipur naam te bi khili thakise, hoile bi nijeu Naga manu la naam uthabo koina moi back kura toh itya tak toh mohan Naga manu ke shikai ase moi. You think you can earn your livelihood from Kung Fu, and will you encourage other youths to choose Kung Fu as their full-time occupation? Yeah, I will. You would? Yeah, I will. Meaning to say, Kung Fu ra livelihood earn kuribo paribo? Paribo. How? Etu kotha kotha moi teach kuri ase na. Acha. Ena teach kuri kena bi earn kuribo paribo. Okay. Aro etu para encourage kuri kena kotha government para etia affiliate hoise koile, ki ki hoise koile, etu Olympic te bi jabo paribo, aro scope, Olympic te jaise koile tu scope tu dangor hoi jabo na. Our Nagaland state is doing good, in fact, and slowly it will prosper more, because I'm very sure in the field of other sports, it didn't bloom in a day. It took time for them, for people to know about that sport. So for this also, today we have helped them. Tomorrow they'll be going for greater heights. So, as they deserved, whatever this program meant for them, they deserve it. So we say that in few years from now, this sport will become better off. Moi ase reporter Kekhrisinyo Kehua with camera person Ketholeno for Hornbill TV. 29th October 2021 te Supreme Court pra firecrackers khan India te bon kuribole order dia tu Nagaland sorkar laga Home Department pra notice issue kurishe. Etu laga order te firework bika dukan khan laga licenses suspend kuribo koishe, aro etu laga suspension tu court pra further order na dia tak thakibo. Nutun order na ula tak licenses khan grant aro renew na kuribo koi kena janai dishe. Firework tu manu aro environment karne bhal nai, aro etu laga hawa pra noise pollution bishi ulai. Etu khan dhyan rakhi kena firecracker bon kuribole faisla tu loishe. Order dia hisab te dukan khan te firecracker tu bikabole mana ase, aro e-commerce website Amazon, Flipkart aro alag online sites khan te bi eku firework saman khan laga order tu nalobole koishe. Diwali aro ki alag religious festival hoile bi chemical permitted laga fireworks khan ekla bikabo, kinibo aro rakhibole paribo koi kena PSO pra ensure kurishe. Dimapur Police khan pra aji 40 sal nishina mota ekjon muri kena Siding area Dimapur Khatkhati phale pra paishe. Deputy Commissioner of Police Crime pra press release te janaishe, body pa piche te legal formalities khan kuri di kena body ke District Hospital Dimapur morgue te postmortem examination aro identification nimite pathai dishe. Moria manu tu kala long pant aro blue formal shirt lagai thakishe koishe. Body lobole nimite moria laga family, friends nahole bi relatives khan ke officer in charge GRPs Dimapur ke 1085055021 te contact kuribi koi kena PRO pra janaishe. Azadi Ka Amrit Mahotsav laga 75 sal mark kuri kena Natya Utsav laga River Festival tu aji 3rd November te Kiphire District te manaishe Good Shepherd High School te. Etu program tu Aketa Amulung aro District Water and Sanitation Mission khan pra organize kurishe. Etu logo Importance of River laga theme under te student khan karne drawing competition tu rakhishe. Program te social worker Ariba Anar pra khata speech dishe ki civilization hoile bi nodi tu manu khan karne lifeline ase. Etu nimite preserve aro bachai kena rakhibole lage aro Kiphire naam laga matlab bi nodi pra surround kuria valley ase koi kena koishe. Drawing competition laga winner tu Esther pra first, Apila pra second aro Trongzila pra third loishe. Jitia bacha sob ke certificate khan logo cash prize bi dishe. Center Run System of Air Quality aro Weather Forecasting and Research pra koa hisab te Delhi te air quality index tu bishi bia category te ase. Indian Meteorological Department laga hisab te Delhi NCT te hawa quality tu jakli aro aji sa te bia pra bishi bia laga category te thaki ase. PM 2.5 aro PM 10 laga concentrations hisab te 252 kuntu bia quality ase aro 131 kuntu bishi bia category te hoi, etu te giri kena ase. ये ना कि अभी तो very poor to poor का lower and में है ना, हम तो वही बताया कि नेक्स्ट 24 our जो दिवाली नाइट है वो और डिटोरिएट होगा अभी। सो एग्जैक्ट तो यही है कि वेरी पुअर का हायर एंड में जा सकता है, ठीक है ना, जो प्रेडिक्शन है, बट रियलिस्टिकली पता चलेगा कल जो नाइट में। But today it deteriorated further and it has gone to very poor standards. This deterioration has happened primarily due to a dip in the mercury levels of Delhi. Secondly, it is also due to calmer winds. The wind speed in Delhi was recorded just between 2 meter per second to 4 meter per second, which means very calm winds, which leads to non-dispersal of the pollutants that have accumulated in Delhi. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal pra Wednesday din janaise, state sorkar pra digital portal Delhi Bazaar laga naam pra shuru kuri ase. Businessman, industrialists, professionals, small shopkeepers karne gute etu portal pra sob dunia te tai khan laga products promote kuribo. हम अपने दिल्ली के कारोबारियों का, व्यापारियों का, उद्योगपतियों का काम बढ़ाने के लिए एक नई पहल करने जा रहे हैं। हम एक दिल्ली बाजार के नाम से पोर्टल तैयार कर रहे हैं, वेबसाइट तैयार कर रहे हैं, जिसमें दिल्ली के हर उद्योगपति को, दिल्ली के हर दुकान को, छोटी हो चाहे बड़ी हो, दिल्ली के हर सर्विस प्रोवाइडर को, प्रोफेशनल को उसमें स्थान मिलेगा। Himachal Pradesh by-polls te Bharatiya Janata Party para sob charta seats te haria piche te Union I&B Minister Anurag Thakur para Wednesday din koise etu results para shiki loi kena kinika 2022 sal laga Himachal Pradesh Assembly elections te improve kuribole lage, sob laga kadam lobole lage koi kena koise. उस पर भारतीय जनता party Himachal प्रदेश संगठन बैठक बुलाकर समय पर मंथन भी करेगा और कारण भी देखेगा, किन कारणों के कारण हिमाचल प्रदेश में ये नतीजे आए हैं। और निश्चित तौर पर उन नतीजों से बहुत कुछ सीखकर जो सुधार करने की आवश्यकता होगी, उस दिशा में कदम उठाए जाएंगे, ताकि 2022 में एक बार फिर हिमाचल प्रदेश में कमल खिले। The best institutions teach the most and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Wokha Village Youth Organization pra Netex Society logo mili kena Fourth Wokha Trade Expo organize kurishe Wokha Public Ground te. Expo tu aji pra shuru kurishe aro stalls khan te handicrafts, chuka aro kheti kuria saman aro alag alag saman khan rakhi ase. Fourth Wokha Trade Expo te WDCCI President Renbitang Kikon pra special guest kuri kena inauguration program tu thakishe. Kikon pra program te kotha kuria homoi koishe, jua 2 sal te COVID-19 pandemic nimite eku activities kuribole paria nai. Hoilebi etu sal tu WVYO aro Nexter Society khan pra etu initiative loa tu appreciate kurishe aro khushi janai dishe. Desh te electric gari industry boost kuribo nimite Indian Oil Corporation tu 10,000 electric gari charging stations set up kuribole planning kuri ase koishe ahibole 3 sal te. IOC Chairman SM Vaidya pra press conference te koishe 2000 electric gari charging stations tu 12 months majot te establish kuribo aro alag 8000 tu 2 sal te achieve kuribo koishe. The other green initiatives that Indian Oil has already taken, see, fossil fuels will continue to play a dominant role, that is without a doubt. But we need to give that extra fillip to the ambitions of the Prime Minister and the commitment the country has made. So this electric charging stations, I think, is a small step. A small step by Indian Oil, but it will be a giant leap for the EV system. The entire EV system, EV ecosystem, I should say, will get totally enhanced because that will give confidence to the manufacturers, to manufacture the vehicles of the electric charging mechanism, and it will also give that range anxiety which is always there in the customers. So these 10,000 charging stations will give a great relief to the buyers. Manipur Chief Minister N Biren Singh pra aji tai laga ghor Babupara te Ningol Chakouba host kurishe. Ningol Chakouba toh Manipur te ekta dangor festival ase, kuntu dada didi bhai buini khan laga majo te khushi, love aro eke logote mili kena thakia laga signify kuria laga ase. Etu din te love dikhabole brothers khan pra tai khan laga didi buini shadi hua khan gifts aro bhat khilai. Festival tu November 6 te mani hoile bi CM pra aji advance te tai laga community maiki khan ke invite kuri kena grand feast kurishe. Pandemic, COVID-19 ꯒꯤ pandemic ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ, ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ, ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯡꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ COVID pandemicꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔꯈꯩꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ face ꯇꯧꯈꯤ, ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ COVIDꯅ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ COVIDꯇꯤ ꯅꯥꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ, ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ, ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯆꯤꯡ ꯇꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯟ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ, Prime Minister Narendra Modi pra aji 40 districts COVID-19 vaccination coverage komti thakia khan laga magistrates khan logote review meeting thakishe. Etu districts khan tu COVID vaccine first dose aro second doses 50% coverage pra komti thakia khan ase. Etu 40 districts bhitor te Jharkhand, Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh, Maharashtra aro Meghalaya khan ase. कि भाई, आपका राज्य, आपका जिला, आपका इलाका इन संकट से जल्द से जल्द मुक्त हो जाए। ये दिवाली का त्योहार है, मैं मुख्यमंत्रियों की व्यस्तता समझ सकता हूं और फिर भी मैं सभी आदरणीय मुख्यमंत्री का बहुत आभारी हूं कि वे समय निकाल करके हमारे साथ बैठे हैं। ये बात सही है कि मैं डिस्ट्रिक्ट के लोगों से बात करना चाहता था, मैं मुख्यमंत्रियों को परेशान करना नहीं चाहता था, लेकिन ये कमिटमेंट है मुख्यमंत्रियों के दिल में भी अपने राज्य को 100% वैक्सीनेशन का जो उनका लक्ष्य है, इसीलिए वो मुख्यमंत्री भी आज हमारे साथ बैठे और उनकी मौजूदगी हमारे डिस्ट्रिक्ट के जो अधिकारी हैं, उनको एक नया विश्वास देगी, नया ताकत देगी और मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। और इसलिए मैं मुख्यमंत्रियों का विशेष रूप से आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने इसको इतना महत्व दिया और समय निकाल करके वो आज ये त्योहारों के दिन में भी बैठे हैं। मैं हृदय से सभी मुख्यमंत्रियों का धन्यवाद करता हूं और मुझे विश्वास है कि आज जो बातें हुई हैं, अब मुख्यमंत्री जी के आशीर्वाद के बाद तो ये बहुत तेजी से आगे बढ़ जाएगी और हमें परिणाम मिलेगा। और मैं बताता हूं जी, आज तक जितनी प्रगति हमने की है, वो आप सबकी मेहनत से हुई है। होना है। Prime Minister Narendra Modi para November 2nd din te COP26 summit te Accelerating Clean Technology Innovation and Deployment laga session te kotha kuria homoi Indian Space Agency ISRO tu dunia ke solar calculator application dibole ase koi kena kotha dishe. Modi koishe etu calculator para dunia laga khushi jaga te satellite data based kuri kena solar power potential calculate kuribole paribo. Etu application tu solar projects laga location decide kuribo aro One Sun, One World and One Grid laga initiative bi strengthen kuribo koi kena Modi para janai dishe. आज ये भी जानकारी देना चाहता हूं कि हमारे space agency ISRO विश्व को एक solar calculator application देने जा रही है। इस कैलकुलेटर से सैटेलाइट डेटा के आधार पर विश्व की किसी भी जगह की solar power potential मापी जा सकेगी। ये एप्लीकेशन Solar projects का लोकेशन डिसाइड करने में उपयोगी होगा एवं इससे One Sun, One World, One Grid को भी मजबूती मिलेगी। Etia karne toh iman hi ase, aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Hornbill TV.